ndiya kwesibili. The second point, Inkonzo indawo yokukhonza uThixo, the church is the place of worshiping God. ayondawo yokukhonza abantu. It's not a place wherein people are worshiping other people. Nabantu uThixo ahleli kubo, Even those people wherein God is dwelling, njengoba ehleli kuwe, as He is dwelling in you, mabangakhonzisa abanye abantu bona, let them not make other people to worship them. mabakhonze uThixo Let them worship God ohleli kubo. who is dwelling in them. Xa ukhonza uThixo When you are worshiping God osemntwini, who is dwelling in man, awuna chance yokugezela umntu. you don't have a chance of just being disrespectful to Kuba that person. uyika uThixo lo hleli kuye, Because ahleli kuye. here, the God who is dwelling in that man. Awunayo nechance yokumhleba omnye umntu. You don't even have time or chance to gossip about another person. Awunayo nechance yokuthetha kakubi ngomnye You umntu, don't even have a chance to speak ill about another person. because uyika uThixo Because you fear God ohleli ngaphakathi kwalo mntu, who is dwelling inside this person. ohleli ngaphakathi kwakho Who futhi. is also dwelling in you. Awunozenza izinto emfihlakalweni You cannot do things in hiding, ezimbi, evil sin, kuba uyamazi lo Thixo kuwe because you know the God that is in you. ukujongile. He is watching over you. Abantu abaxokayo People who are liars, uba bajonge, look at them. xa kufuneka exokile At the time that he's supposed to lie, uphatheka kakubi apha embilinini, he starts to get worried or get touched in his conscience. uzawufike nento emane inyuka apha, kunyuka umoya apha uvale, You'll find him udibane being unable to breathe well because ufuna uxoka ke. now as he's